Paling mau ni kan. Kadi asapunapi? Puruk sira ring Weda, pati ring Dewa tar maluping pitra puja. Weruh sira ring Weda, bakti ring Dewa. Tan dados siki genamil nika. Weruh ring Weda wikan wicaksana, tan dados wikan wicaksana genangin gegamelan. Ampura titiang yen kasar titiang matur, tan dados duweg genangin modal iki ring jagate. Akeh wenten imbuk. Sapunapi nak duweg jak bom gaye bom Bali. Nika nak duweg nika. Sakewala modalne duweg kemanten. Malih sugra pakulun titiang duk Ida Resi Caksana niki. Kemawon mawali raris santukan bencana sane panggih ring jagat Bali. Mawali raris Ida ka Jawi Wetan, irika nangun yasa ring Gunung Rayu, wenten pawisik. Nah, cening, cening Resi. Yening cening lunga ka Bali, dosan sakti. Ngwangun ya. Ngawastu, ngabas alas mawastu wenten kabaos jagat sarwa ada. Napi sane karereh wenten? Nika sangkaning Ida. Salanturipun ngayah bakti upasaksi majeng ring Ida Betara ring ajeng pranamya makasami. Durus rarisa. Langsung getihne, Dek, ampura. Main santai, main. Getihne, Dek, Dek. Sing pocol beli lah murid saya. Sing pocol beli ngaji bahasa Bali kita. Las Ketungan, durus rarisa. ring pancima utawi kauh, ayam putih siuan saha mapanangkep kambing kuning. Satya, satya pungkulun kayu mangkin. Sira patih lagi. Sira pepatih kemangkin maring. Menawa Bapak wénten ané mawasta karya, durus, durus bicara titiang. Menawi hana suraja karya katiba maring sira pepatih. Inggih, enak, enak, enak ujaraken sing kapan. Napi wénten karya, durus, durus, durus bicara.